Tallinna Tehnikaülikooli tudengil on väga palju eeliseid võrreldes teiste ülikoolidega. Meie ülikoolis on võimalik õppida erialadel, kus saab tööd ka mitte ainult 5 aasta pärast, vaid ka 10 või 15 aasta pärast. Ülikool väärtustab tulevikku ja täpselt samamoodi on võimalik tudengil tulla siia, et lennata ja hüpata veelgi kaugemale. Samamoodi Tallinna Tehnikaülikool näeb, et jätkusuutlikkus on tuleviku teema. Ülikooli arengukavas on sees, et aastaks 2035 soovime saavutada kliimaneutraalsuse. See tähendab seda, et tudeng õpib igapäevaselt keskkonnas, mis kujundab tema tuleviku vaate ja õpib väärtustama seda, mis on päriselt oluline. Kindlasti väga suureks eeliseks on Tallinna Tehnikaülikooli tudengielu. Meie ülikoolis on 32 erinevat tudengiorganisatsiooni ja nendes on organiseerunud üle 1000 tudengi. See tähendab seda, et igapäevaselt panustab ühiskondliku ellu väga palju tudengeid, kes teevad seda enda vaba aja arvelt ja näevad, et see arendab neid ennast samamoodi. Ma leian, et Tehnikaülikool saab kindlasti veelgi enam panustada sellesse, kuidas tudengid saaksid tudengielu veelgi paremaks teha ja aidata kaasa ning anda tiivad sellele, et meid oleks veelgi rohkem, meid ei oleks mitte ainult üle 1000, vaid võib-olla isegi üle 5000. Ma näen, et Tallinna Tehnikaülikooli süda on just selle tudengid.